Komið sæl og verið velkomin í Kaffikrókinn, hlaðvarpsþátt félags atvinnurekenda. Þessa dagana ræðum við hagsmunamál fyrirtækjana í borginni við oddvita helstu frambjóðenda fyrir borgarstjórnarkosningarnar í maí og við spyrjum út í stefnu flokkana í málefnum atvinnulífs og fyrirtækja, hvernig þeir vilja hjálpa fyrirtækjum að vaxa og dafna. Og í dag hérna hjá mér Pétur Marteinsson, oddviti Samfylkingarinnar. Vertu velkomin. Takk fyrir. Berlabössaður. Kaffikrókurinn, ég aðeins að svindla, ég með vatni í glasinu sko. Ég líka. Já, okay. Sko, þú ert sjálfur atvinnurekandi, búin að vera í fyrirtækjarekstri árum saman. Finnst þér borgin hafa stuðlað að því að búa fyrirtækjum gott reksturumhverfi? Hvað á að segja? Bæði og við sem hefur verið að starta business, og ég tala ekki í veitingabransanum eða hótelbransanum og stofnað kaffihúsleiðis, það eru mjög mörg flækjustig sem eru, skal ég segja, óþolandi. Og maður finnst þetta ekki alveg, maður skilur ekki alveg alltaf hvað sumir hlutir taka langan tíma og einhvern veginn virðing gagnvart þeim sem að setja peningarna sína, þú veist, og taka áhættur. Finnst man ekki alveg verið að mæta skilningi innan apparatsins, innan kerfisins og það ekki fólkið sjálft og það fólkið er venjulega mjög gott sem maður er að díla við, það eins svona kerfi dálítið flókið. Fekk og ég er búin að opna nokkra staði í miðbænum og í vesturbænum og er dálítið svona reynslubolt í þessu og félagi minn í Stokkólmi, bjó lengi í Stokkólmi. Félagi minn í Stokkólmi ætlaði að opna kaffihús veitingastað á Södermalm í Stokkólmi og hann sagði, þú ert reynslumaður í þessu, getur ekki aðstofað mig og ég var í Stokkólmi og ég segja, þetta mun taka langa tíma, þú getur reiknað með 6 mánuðum áður og mátt byrja að framkvæma og hann bara, hvað meinarðu? Já, þú verður að tala við, þú verður að senda erindi til byggingafulltrúa og svo verður að tala við vinnueftirliti og heilbrigðiseftirliti og lögregluna og senda inn aðaluppdrið og hann stoppaði mig bara og sagði, nei, ég með blað. Ef ég uppfylli þetta, ég sæki stað fyrir 60 manns í veitingaflokki þetta, ef ég uppfylli allt þetta og bara tjekka við, þá má ég opna. Ég þarf ekki að tala við neitt. Síðan koma þeir í eftirlit. Og ef ég uppfylli ekki... Tilkynningaskylda í staðan fyrir leyfisskyldu. Það málið. Og svo alveg ríkt eftirlit. Við koma einu sinni 2 ári og sjá hvort að þeir sé að uppfylla þessi skilyrði. Og þá eru viðurlög, þeir eru fljótir að loka ef þú ert að svindla og þess vegna þetta er náttúrulega self-regulated, þú bara passaði á þig, ef þú ert með veitingastað, þú vilt ekki að það sé óhreint mjöl í pókahotnum eða þú vilt ekki að einhver verið veikur, einhver gesturinn, þetta algjörlega, þú passar upp á það, kokkarnir okkar passa upp á þetta. Þannig að það hefur verið stundum ríkt eitthvað svona kerfislega tortryggni en við höfum mikið áhuga að bara breyta þessu. Bara einfalda leyfiskerfi, það kannski nummer 1, 2 og 3. Þannig að, og einfalda líka fyrir fólkið sem að vinna í kerfinu, að það sé einfaldara að díla við það. Þetta hljómar náttúrulega allt mjög vel og ég sé þetta í kosningastefnunni ykkar að þið áttið ykkur á því sem að margir atvinnurekendur kvartundan að þjónusta borgarinnar bara flókin, óskýrt oft hvert á að leita, ruglingslegt, allt á þungt í vöfum, en núna talið að rúlla út rauðadreglinum fyrir atvinnulífið. Þið viljið stytta biðtíma í afgreiðslu, erinda bjóða fyrirtækjum einn tengili við borgina, mæla þjónustuna jafn áðum og eitthvað svona. Og þetta náttúrulega bara flott, en þetta ekki leið ákveðin áfellisdómur yfir kerfinu sem búið að byggja upp á ykkar 16 ára valdatíð? Jú, það má líta á þannig, en það má líka líta á að við höfum verið í alveg geysilegum vexti og áherslan hefur verið og krafan skipulag og uppbyggingu. Við höfum aldrei byggt eins mikið, okkur hefur aldrei fjölgað eins mikið og hvað þegar við fjölgum svona mikið, þá eru álag á kerfin og við þurfum náttúrulega að vaxa hratt bæði innan borgarapparatsins og við sjáum bara hvernig samgöngumálin eru. Við höfum ekki náð að halda í við innviða uppbyggingu. Þannig ég hef haft á tilfinningu og ég bara ítreka að fólki sem ég hef verið að díla við innan apparatsins, innan kerfisins, það alltaf vilja gert, en kerfi þungt. Og það bara í fyrirtækjum líka, þegar þú ert með, þú ert að reka fyrirtæki og það einhver vöxtur og þá myndast eitthvað svona skipulags óreiða, þú nærð ekki að halda í við vöxtin. Ég held að sé komið tími núna það að horfa aðeins, anda aðeins með nefinu og fara að einblína á þjónustu meira. Ég bara samfærður að Samfylkingin og meirihlutar síðustu ára og síðustu kjörtímabila
hafa haft þá hugmyndafræði en þau hafa bara ekki náð utanum þetta út af það hefur verið ómikil keyrsla og áhersla á uppbyggingu. Innviðirnir hafa aðeins, við höfum bara séð það bara í umferðinni, innviðirnir hafa aðeins verið eftir á. Við sjáum það bara í flestum kerfum, í leikskólakerfinu, skólakerfinu, íþróttafélögunum. Við höfum ekki náð að sinna innviðunum í takt við vöxtinn. Sko, já, ég náttúrulega með einhverjar spurningar innviðina hérna á blaði. Sko, í kosningastefnunni eitthvað stendur að þið ætla að standa með samgöngusáttmálanum, fara með miklu brautargöngum, Sæbrautarstokki, borgarlínu. Og ég held að þið hafi nú alveg stuðningi í þessum verkefnum hjá atvinnurekendum, svo að vilja sjá greiðari umferð út frá sínum hagsmunum, út frá vörudreifingu, aðgengi að sínum fyrirtækjum, að starfsfólk eigi greiða leið í úrvinnu og svo framvegis. En svo eru margir, til dæmis inn í félaginu hjá okkur. Við vorum hér með svona hitafund með starfsmönnum borgarskipulags og betri samgangna daginn Suðurlandsbrautina, til dæmis. Mjög margir inn í félaginu sem að segja bara að það er ekki, sko, til dæmis þetta borgarlínuplan, tökum Suðurlandsbrautina sérstaklega, tekur ekki með af hagsmunum atvinnulífsins. Þetta eru fyrirtæki með 5.000 manns og mörg 100 milljarða veltu í þessu hverfi. Það er ekkert hlustað á tillögur og ábendingar útfærslu á götunni. Það er bara útfærslan er svona kreddu först, það er búið að ákveða svona verði þetta, það á að fækka akrunum fyrir bíla, þeim hefur komið með alls konar breytingatillögur, bara ekki má breyta því. Þannig að fólk upplifir að það sé alls ekki hlusta á það og hefur bara áhyggjur og er jafnvel að hugsa sér til hreyfings. Því að sko, það virðist að í rauninni til dæmis byrjað á öfugum enda þarna. Sko, forsendar fyrir því að Suðurlandsbrautin virki eins og það er að tala um útfærana er að það sé búið að leggja Sundabraut, setja Sæbrautin í stokk og taka Miklubrautagöngin í notkun en þá að byrja á framkvæmdum á Suðurlandsbraut á næsta ári. Sko, þarf ekki eitthvað að endurskoða þetta? Sko, ef við horfum á bara samgöngusáttmálann í heild sinni, þá mér finnst það mikilvægt að sjá þetta bara í svona stóru samhengi. Það eru 10-15 ár síðan að það var fyrirséð að umferðin yrði of þung með öllum þeim töfum sem það inniheldur og þeirri mengun sem það skapast að því. Þannig að sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu koma sér saman og það er ekkit lítið atriði þegar öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu koma sér saman að tala við ríkið og ná síðan samkomulagi sem enda með samkomulagi 2019 að bæta samgöngur í Reykjavík. Í þessu eru fullt af litlum bitum, bara hvort það er Suðurlandsbrautin eða brúin til Kópavogs, hver einasti litli partur verður skrútiniseraður og gagnrýndur. Við vitum það. En það er rosalega mikilvægt og ábyrgðarmál að halda sig við samgöngusáttmálann. Hann var tekin upp milli 2019 og 2024 sem tafði allt 18 mánuði á meðan fjölga bílum 70 bíla í hver einustu viku, þannig að við þurfum að drífa þetta af. Mér finnst ábyrgðarmál að halda sig við samningin. Okay. Þetta var samningurinn. Síðan er það sko einstaka deiliskipulag. Þá höfum við sagt að við erum tilbúin að skoða hvert einasta skipulag og ég held að þurfa að hlusta á hagsmunaaðila betur. Það þarf að eiga meira samráð. Að því sögðu er ekki endilega að hagsmunahópur hér séu með sömu hagsmuni og annar staðar. Borgarlínan er heildarkonsept til þess að geta flutt fleira fólk á milli á effektífan hátt. Suðurlandsbrautin er sett svona eftir mikla vinnu og sérfræðingar sem segja að þetta er besta leiðin. Suðurlandsbrautin, ég var á fundi með daginn og þeir setti ekki út á samgöngusáttmálann per se. Þeir setti ekki út á borgarlínu per se. Þeir voru meiri segja ekki rosalega harðir með að borgarlínan ætti að vera miðjusett við Suðurlandsbrautina. Þeim fannst bagalegt að missa bílastæði, en það er mögulegt að laga það. Þeir hafðu mestar áhyggjur af framkvæmdatímanum. Þegar það verið að framkvæma, hvort þessum taki 2 eða 5 eða 6 ár, það fyrir eftir hvernig þetta er bútað niður, þau hugsa bara, ok, fyrirtækin okkar, rekstrar aðilar, þeir bara munu flytja. Ég skil þetta mjög vel. Það á eftir að gera framkvæmdar áætlun, það á eftir að gera tíma áætlun og það er algjörlega ljóst og ég held að sé sama hvaða flokkur verði við völd og flokkar,
þá þurfum við að hlusta á þessa hagsmunaaðila á meðan framkvæmdum stendur. Já, það er líka ekki meðan við erum að skipuleggja framkvæmdir. Líka á sama tíma ætla mann að vera að byggja þjóðarhöll neðan við götuna með tilherrandi raski og efnisflutningum og því allar saman sko. Já, þetta er flókið sko. Ef það er farið líka í Sæbrautarstokkin á sama tíma og miklu þetta ég held að sé ekki búið að sjá alveg fyrir endan á þessu. Við viljum hins vegar sko, ég held að miklu bara þetta göng séu alveg svona bara sérstök framkvæmd sem hefur ekki mikið með borgarlínuna að gera. Það er farið niður og það mun ekki trufla umferð svo mikið ofanjarðar. Þannig að ég er hlynntur því að flýta því verkefni. Ég er nú líka búin að tala mikið við atvinnurekendur hérna við Suðurlandsbrautina og í Múlahverfinu. Það gleymdist nú alveg að tala við þá bara fyrir að við buðum þeim að funda með borgarskipulaginu hér. Sko. Og sko, eins og þú segir, það eru margir sem segja borgarlína, bara flott. Sko. Það þarf að efla almenningssamgöngur til að létta á kerfinu. En það verður að byrja þarna í rauninni, Suðurlandsbrautinni fyrsta gatar sem á að taka. Og sko stefnir það ekki rauninni bara stuðningi við verkefnið í hættu ef að útfærslan er svona kredduföst og það er til dæmis ekki gefið neitt séns á því að hætta við þessa fækkun akreina. Ekki hægt að útfæra þetta öðruvísi? Nú er ég ekki samgöngu verkfræðingur. Ég hef hins vegar haft svona pervertískan áhuga á borgarmálum í mjög langan tíma. Og það fólk sem hefur verið að vinna að þessu í mjög langan tíma, ég treysti því alveg fyrir að þetta sé besta leiðin fyrir borgarlínuna og fyrir samgöngur í Reykjavík. Hvort það hafi verið tekin of mikið tillit til rekstraraðila átt það mikið alveg á, en mér finnst allavega að samtalið hafi ekki verið nógu virt og ekki nógu gott. Sko ef við höldum okkur við 2 akreinar í sitthvora átt, 4 akstursakreinar og borgarlínu og hjólastíg, þá annarkvort verður að fara og taka meira af bílastæðunum, og þetta tekur bara pláss, annarkvort tekur meira af bílastæðunum eða fer langt inn í Laugardalinn. Já, það er hjólastígur og göngustígur þarna norðan við götuna og menn segja sem svo þurfum við að sunna megin líka. Nei, þetta er eitthvað sem ég held að núna þegar við gerum framkvæmdaplanið og við áttum okkur því, þetta verður mjög erfitt fyrir rekstraraðila og bara umferðina í heild, að það kannski verið beðið með hjólastíg. Við gerum eina akrein í sikkur átt, við látum Suðurlandsbrautina virka, en þó að þetta verður sársökafullt að meðan framkvæmdir eru. Það er ljóst, það er alltaf þannig. Þetta er áhugavert að allstaðar og þetta er ekkert nýtt alveg, allstaðar það sem eru svona stóra framkvæmdir í gangi, þá er allt brjálað áður að byrja og meðan framkvæmdir eru, síðan það eru komnar, þá er allir búin að gleyma því og það gengur vel. Já, sko, tökum dæmi af Hverfisgötunni þar til dæmis. Það gekk bara frekar illa, það verkefni. Það tók svo langa tíma. Ég var með rekstur á Hverfisgötunni þá. Akkurat, þannig að þú þekkir þetta á eigin skinni. En atvinnurekendur voru samt nokkuð samfærðir að það sem að kæmi út væri betra heldur en það sem að verða að fara úr. Þú talaði við fólk á Suðurlandsbrautinni og það er enginn sem er samfærður að það sem kemur út verði betra heldur en það sem hann hafi í dag. Og þar er þetta kannski spurning sko samtali og stuðningin úr atvinnulífinu líka við verkefnið. Já, ég veit það. Þú veist, en ég bara ítreka, ef þið vilja hafa 2 akreinar í báðar áttir og borgarlínu, ef þið bara eru hrifnir af almenningssamgöngum, það er búið að reiknað út að það mun, sko borgarlínan og 1 akrein í sikkur áttina mun flytja fleira fólk á Suðurlandsbrautina. Og eitthvað að segja að þú fer ekki á hjóli að kaupa þér ískáp, við hlustum ekki þetta svona, það munu fleiri geta komið bæði til vinnu og farið á veitingastæði eða farið niður í Laugardal, það munu fleiri koma og það er verið að byggja stór hverfi austan við okkur og það munu vera auðveldar að flytja með borgarlínu og við trúum því og við treystum því að fleira fólk með betra aðgengi að almenningssamgöngum muni taka almenningssamgöngur og það er bara lykilmál ef við gerum þetta ekki. Ef við bara ákveðum að slaufa samgöngusáttmálanum, þá erum við komin í veruleg vandræði. Meiri segja við ætlum að taka hann upp og einhvern veginn byrja að endurskipuleggja hann. Þá erum við komin í þannig tafir, og ég bara ítreka það, 79 bílar á viku. Það eru 40.000 mann sem koma til Reykjavíkur að vinna á hverjum degi. Við verðum að fara af stað og þetta er eina lausnin
að efla almenningssamgöngur. Jú, já, við skulum ekki láta þáttinn snúast bara suður. Nei, akkurat. En ég er búin að vera að rýna í kosningarstefnuna og það nú fleira þar sem að atvinnurekendur ætti að geta að vera ánægðir með. Talað að bæta rekstrarumhverfi minni og meðalstóra fyrirtækja, bæta aðgengi að athafnasvæðum, framboða hentu atvinnuhúsnæði sem við vorum kannski til þið vantað í Reykjavík. Það hins vegar ekki orðum fasteignaskattana á atvinnuhúsnæðið. Þeir eru bara þeir langhæstu orðið á höfuðborgarsvæðinu. Skattprósentan hefur ekki lækkað síðan í ársbyrjun 2021 á sama tíma og sveitarfélögin í kring hafa verið að mæta hækkunum á fasteignamati með að lækka prósentuna. Kópavogur og Hafnarfjörður eru komin undir 1,4%. Og þetta bara, maður heyrir það, þetta eitt af því sem að fyrirtæki velta fyrir sér þegar þau ákveða hvar þau ætla að staðsetja sig. Það er ekki að gera einhverja breytingar á þessu. Það er nú ennþá þannig að fyrirtæki vilja verið í Reykjavík. Það er þvert á þessum er aðeins verið að tala og mikill vöxtur í fyrirtækjarekstri í Reykjavík. Það eru heldur við 50% aukning á síðustu 10-15 árum fyrirtækja sem starfa í Reykjavík. Það eru 35% fleiri störf heldur voru fyrir 10 árum síðan í Reykjavík. Þannig að ennþá, og ég hef nú verið að reka fyrirtæki og á okkur erum við sjálfsögðu skipti hver einasta króna mál í rekstri og sérstaklega núna það eru blikur á lofti og það er erfiður rekstur. Við hugsum alltaf fyrst bara góða þjónustu og allt það gerir öll fyrirtæki, en það sem við skoðum í tölunum okkar, þá er það launakostnaður, það er koksið eða söluverð seldra kostnaðverð seldra vara. Húsnæðisliðurinn kemur síðast og þetta er það lítið af stóra samhenginu. Fyrir Icelandair eða stærri fyrirtæki þá er þetta bara pínulítið. Auðvitað skiptir allt. Já, þessum minni er þetta stórt sko. Já, þessum minni er þetta stórt. Það fyrir eftir hversu marga starfsmenn, oftast eru það bara starfsmennir og áfengisskattur og allt þetta. Húsnæðis, þegar ég hef verið að tala við rekstraraðila, hvort sem það er í veitingarekstri og jafnvel hótelum, þá er þetta ekki stærsta atriði, en auðvitað þarf að hugsa þessa hluti. Við viljum að hér sé áfram sterkt atvinnulíf í Reykjavík og það er margt fleira sem getur gert. Hvernig eru Reykjavík samkeppnishæf til framtíðar? Hvernig eru við samkeppnishæf við aðra borgir út í Evrópu eða annars staðar í heiminum? Hvernig eru við samkeppnishæf við nágrannasveitarfélagin? Við viljum að Reykjavíkborg sé samkeppnishæf og ef við erum með þessum bara sérstaklega útlendingarhugsum, ef við erum með öryggaborg, þá erum við bara með öryggustu borg í heimi. Ef það eru leikskólar og menntun og heilbrigðisþjónusta, þetta er það sem fólk horfir í til þess að fara á að stofna fyrirtæki, fara á að vera með höfuðstöður og svo framvegis. En auðvitað er þetta að taka breytingum, við vitum alveg að atvinnurekstur er að breytast. Það að Malbíkunarstöðin Höfði hafi farið af Höfðanum og farið í annað sveitafélagi. Ég hef gjarnan viljað að það væri í SU-mélum eða eitthvað, en þau velja þetta. Þá koma fullt af öðrum fyrirtækjum. Við sjáum bara á Heklureitnum, Heklafer, þurfti mikið pláss, mikið af bílum, þetta er inn í miðbæ, bílasala í miðborginni, eigandi Heklu, selur reitinn og ákveður að flytja hann, hún var boðið lóð einhvers staðar annars staðar í Reykjavík, held einhvers staðar við Breiðholtinu eða við Mjódd og þar, en ákveður að fara í Garðabæinn. Er eðlilegt að í miðborgum séu stóra bílasölur? Ég veit það ekki. Hvað kemur í staðinn? 500 íbúðir og fullt af þjónustu og fyrirtækjum. Þannig að þetta, ég held að Reykjavík sé ennþá mjög samkeppnishæf að flestu leyti til þess að laða að sér atvinnurekstur. Við viljum hins vegar að fólk sem er í rekstri eða hugsa að vera í rekstri viti að við munum leggja áherslu á þetta. Ég mun gera það. Ég gíra stundum aðeins upp bara því ég bæði sé bara einhverja byggingakranna fara upp eða fólk er að tala nú erum við með þessa hugmynd, hugverkaiðnaðurinn, bara allt þetta startup sem er í Reykjavík, háskólaborgin sem er einhvern veginn að tengjast inn í startup, mér finnst það algjörlega geggjað og við munum styðja við þetta. Já, en þetta með skattprósentuna, nágrannasveitarfélögin hafa viljað koma til móts við atvinnurekendur þegar fasteignamati hækkar með að lækka prósentuna, eru þið ekki þar?
Við erum ekki með það í stefnuskráni núna, við erum að leggja áherslu á aðra hluti. Við viljum að rekstrar umhverfi og umhverfi atvinnurekenda sé gott í Reykjavík, en við höfum ekki lagt áherslu á þetta að þessu sinni. Við munum skoða þetta allt saman, en ég bara ítreka það eru ennþá mikil aukning af fyrirtækjum sem eru í Reykjavík. Það sko, fólk vill vera með atvinnurekstur í Reykjavík og það skiljanlegt, hérna flest fólkið. Og það aukning í störfum. Þannig að sko, ef þú bara með venjulega hagfræði, bara frambóð eftirspurn, þá ekkert öskrar á að við höfum að lækka þessar prósentur núna, en við hlustum og við viljum að það sé gott að reka fyrirtæki í Reykjavík. Já, leikskólamálin nú alltaf kosningamál. Já. Sko, þau eru líka hagsmunamál atvinnulífsins og sko, Reykjavíkurleiðin svokallaða hefur nú ekki fallið neitt sérstaklega vel í kramið hjá atvinnurekendum. Það þessi áhersla á að stytta vistunatíma sem að sko, borgin hefur verið að íta undir. Atvinnurekendur voru nú með í þessari vinnu, þetta var gert á þessu kjörtímabili. Atvinnurekendur, VR var mjög ánægt með Reykjavíkurstefnuna, sérstaklega borið saman við Efling fyrir ekki. Já, nei, sko, VR bara alls ekki. Já, mitt, Halla var kritísk. Alls ekki ánægt og við sendum inn umsögn sem var bara mjög neikvæð. Já. Af því að sko, þessi stytting vistunatíma, sko, lagt saman við lengri ferðatíma innan borgarinnar. Fólk þarf að skipuleggja sig mjög vel ef það ætlar að ná að vinna fullan vinnudag. Ef það með börn á leikskóla. Þannig að þetta veldur oft stressi hjá starfsfólki og svona núningi við reynir og þolum eða atvinnurekenda getum við sagt. Og ég sé að það vantar ekki loforðin í leikskólamálum, sko. Það á að fjölga plássum og bjóða yngri börnum leikskólavist. Þetta reyndar loforð sem við sjáum á 4 ára fresti. En það stendur ekkert að það verði vistunatími í boði sem hentar fullum vinnandi foreldrum og það er með atvinnulífinu. Ok. Sko, þegar áhersla síðustu 8-10 ára hefur verið á uppbyggingu og skipulagsmál, við vitum bara hvernig þau talaðu Reykjavík, þeir alltaf skipulagsmál, eru að þétta mikið, eru að dreifa mikið, eru komið mikil umferð, borgarlína, samgöngusáttmáli eða ekki. Nú erum við aðeins að leggja áherslu á fólkið og bara, þá byrja maður á krökkunum. Við vitum alveg að leikskólakerfi hefur ekki virkað sem skildi, hvorki hér né annar staðar. Og þetta eru nokkur atriði. Fyrsta málið, og það snýr að Reykjavíkurleiðinni svokölluðu, að þegar við styttum vinnuvikuna í 36 stundir, leikskóli var áfram 42,5 stund, þá myndaði eitthvað svona gjá og leikskólakennarar og starfsfólk leikskólans lögðu mikla vinna á sig til að byrja með. Út af þau heldur að vera komið eitthvað mótilu eða þeir komið til mótsögu. Það var ekki gert. Þess vegna fara önnur sveitarfélög, Kópavogur, Mosfellsbær, Hafnarfjörður og með þessi Akureyri, stærri bæjarfélögin, þau komið með sín módel, sína leiðir. Reykjavíkurborg var dálítið lengi á leiðinni með sína leið og ég held að samtalið hafi verið mjög virkt við hagsmunaaðila. Ok, Reykjavíkurleiðin þannig að þú skráir hversu marga tíma þú ætlar að vera með barnið, þannig að það sé eitthvað fyrirsjáanleiki. Þetta byrjaði nú bara 1. apríl og það var byrjað að skrá fyrir 2 mánuðum og þetta strax að virka. Það að segja, fyrirsjáanleiki fyrir það sem að reka leikskóluna mjög mikilvægur. Við heyrum að foreldri séu ánægðir með þetta og við heyrum að leikskólinn séu ánægðir með þetta. Þetta bara ein lausn. Hafa þið í huga að ef þú ert með 2 börn og ert með 40 tíma vistun, þá kostar leikskólinn í Reykjavík 400.000 krónum minna á ári heldurinn í Kópavogi fyrir sama hóp og sama, þannig að það augljóst að Reykjavíkurleiðin betri heldur margar aðra leiðir sem hin sveitafélögin hafa verið að fara. Það sérstaklega tekið tillit til lágtekjufólks og einstæðra foreldra og það ríkisstjórnin núna að tala um að það sett eitthvað þak á gjöld og það verið með systkinaafslátt, þannig að það verið að reyna að koma til móts við sem flest fólk. En þetta ekki nóg, út af við erum að horfa á þetta í stóru samhengi, alveg frá bankahruni, þegar við hættum að viðhalda húsnæði og síðan hefur bara því ekkert verið viðhaldið síðan þá. Síðan kemur COVID og það kemur Reykjaneseldar og stríð í Úkraínu. Það hafa verið áföll, hafa verið hreinu og mér stundum, ríkisstjórn Katrínar og Bjarna Ben hafa verið gagnrýnd aðeins svo harkalega og þetta hafa verið alvöru áföll sem við gleymt við.
En þá allt í einu kemur þetta bara í fangið á okkur að það sko 14 leikskólar af 80 sem að glíma við eitthvað svona húsavandamál, myglu og svo framvegis. Þannig að það þarf að flytja börnin. Þetta bara leggst on á hitt, 36 tíma vinnuvikuna, þannig að þetta vandamál. Við viljum setja pening í þetta út af þetta nauðsynlegt. Við verðum að laga leikskólahúsnæði. Auklega verðum við út af þessi 36 tíma vinnuvika býr til einhvern óbalans og það eru veikindi hjá það er svona kerfisleg veikindi í leikskólanum og það út af bara of miklu álagi. Þannig að við setjum aukið fjármagn inn í leikskólan, í mönnun og umhverfi í leikskólanum og ég held að sá peningu komið tilbaka bara í færri veikindadögum. Þetta er alveg bara svona konkrét og þetta sýnir bara, þetta er fyrsta mál á dagskrá hjá okkur. Þetta er það sem við ætlum að leggja áherslu á. Og við mögum ekki gleyma því að íslensk þjóð er að breytast, Reykjavík er að breytast, hún er fjölbreyttari, mörgulítið skemmtilegri, en það eru líka áskoranir. Þegar 20-25% barna í leikskóla er ekki með íslensku sem móðumál, þá er þetta besta jöfnunartækið að þessi krakkar komist inn á leikskóla snemma og þau geti verið fullan dag til þess að læra íslensku, kynnast, að fá félagsfærni og hreyfifærni, til þess bara að geta orðið almennlegir íbúar hjá okkur. Sko, þú segir réttilega að kerfið hefur ekki virkað sem skildi og ég heyra við erum sammála að sko, það er hagsmunamál atvinnurekenda að fólk hafa aðgangað góðri dagvistun. Já. Sko, einkafyrirtæki hafa viljað stíga inn í þetta og bjóða upp á leikskóla fyrir sína starfsmenn til dæmis. Og samfélkingin hefur bara alls ekki verið hrifin af því. Fer það saman við ykkar áherslu á að sko ítæðundir fyrirtækjarekstur og greiða gott til atvinnulífs. Já. Sko, það er náttúrulega, Arion banki er með eitthvað svona daggæslu, það eru 2 konur sem er að vinna þar og börn starfsmanna geta verið þær niður og það er hvorki eitthvað sem við setjum okkur upp á móti eða getum okkur sett okkur upp á móti. Sko, með svona stórfyrirtæki opni leikskóla hefur verið gert í mörgum öðrum löndum og að lokum býrða til eitthvað svona tvöfalt kerfi. Að þetta, ef þú vinnur hjá þessu fyrirtæki, þá getur þú fengið barnið, fær barnið yfir leikskóla, en aðri krakka geta ekki verið þar. Oft verða stórfyrirtæki, mjög stór og rík fyrirtæki með frábæra þjónustu, meðan önnur þjónustaði verri. Við viljum ekki hafa tvöfalt kerfi. Börn eiga ekki að upplifa eitthvað mismunum. Það er eitt. Með Alvotech, þá var aldrei alvar í þessu. Ef þeir eru bara verið með húsnæði og bara tilbúin í þetta og það hefur verið krafa okkar hálfu eða Reykjavík bara hálfu að það væri börn í hverfinu sem fengju líka aðgang, 50% frá fyrirtækinu og 50% í hverfinu, þetta bara fór aldrei þann stað. Þeir voru hvorki með húsnæði, þeir voru ekki með starfsfólk, þannig að þeir voru bara, megum við gera þetta, getum við keypt leikskóla af Reykjavíkurborg. Þetta er aðeins flókið dæmi, en í grunninn er ég ekki svo upptekin að rekstrarformi leikskóla. Það er fullt af sjálfstætt starfandi leikskólum sem er að standa sem bara mjög vel. Ég er bara fagna því. Og með fjármagnun frá borginni. Já, þetta er alltaf hannig. Er fyrirtækja leikskóla eitthvað öðruvísi? Já, það er aðeins öðruvísi. Að þetta sé stór fyrirtæki sem er ekki í leikskóla business. Þú veist, þetta er þarna með lyfjafyrirtæki eða þú getur verið með eitthvað annað, þú getur verið með banka eða eitthvað. Þetta er ekki þeirra core business. Þau eru greinilega leita leiða til þess að fá fólki fyrri vinnu eftir að eignast börn, bara fínt. Mér finnst bara hið opinbera, við í Reykjavík eigum bara að sinna þessu. Ég held að, ég þekki Svíþjóð mjög vel, einhvern tímann í 90s, þá voru mótiratina sem réðu og það var einkavætt í menntakerfinu, bæði leikskólar og grunnskólar. Þeir voru einkavættir alveg langa bannir. Núna er þetta að koma, þau búið umræðið langa tíma, að þau eru búin að borga sér arð, stór fyrirtæki búin að borga sér arð úr leikskólakerfið og grunnskólakerfið á niðurleið og það er mikil óánægja með það. Meira segir núna móti ratina, sem er svona sjálfstæðarflokkur í Svíþjóð, að setja lög um það að það megi ekki borga sér arð út úr menntastofnunum. Þetta er ekki klippt á skorið, en mér finnst að þetta er að vera ábyrgð sveitafélaga. Sveitafélagin hins vegar að glíma við erfiðan rekstur mjög oft og ríki þarf að stíga inn með löggildingu að börn eigi rétt á leikskólavist
og því fylgir eitthvað fjármagn. Þetta eitthvað samtal sem við ætlum að byrja með núna og gera þetta bara eins og hinu Norðurlöndunum. Þetta líka eitthvað svona stimpill og eitthvað svona að við berum virðingu fyrir þessu leikskólastígi og berum virðingu fyrir starfsfólkinu og fagmennskunni sem þar, að við lögfestum þetta. Núna getur verið, Reykjavík gæti bara lokað öllum leikskólum og búið bara til fróðudisko í húsnæðinu vegna þess að þetta ekki lögbundin skylda okkar í sveitafélögum. Sko ég veit enn einu svona í kostakastefnu samfylkingarinnar. Ég segi að þið leggið áherslu á að efla mannlíf innan hverfa og ekki síst í nýju hverfunum með því að skapa skilyrði fyrir rekstur lítilla og meðalstóra fyrirtækja. Það var nú talsverður staðið þessar kvaðir sem hafa verið á verktökum að hafa atvinnuhúsnæði á jarðhæðum í nýjum hverfum og það síðan oft bara tómt eða illa nýtt. Og hver heldur að sé ástæðan fyrir því? Gæti það ekki einmitt verið bara til dæmis háar fasteignaskattar og bara að það sé ekki staðið nógu vel við bakið á minni fyrirtækjum? Jú, það get alveg verið sko, en þetta með þjónustu á neðstu hæð, ég held að við mögulega höfum farið aðeins offæri og það hefur verið of margir fermetrar settur undir þetta. Þess eru íbúðir á þessum jarðhæðum við svona stoppgötur eða það sem eru göngugötur, það ekki skemmtilegar íbúðir og við viljum, bara allstaðir sem erum bara í útlöndum eða bara í miðbænum, þá viljum við ekki vera að horfa inn til fólks þegar við erum að labba og fara á milli staða. Það ekki þægilegt. Þetta gamla breska Victorian, það sem fyrir sko hálfa leið niður og hálfa leið upp, þannig þú sérð ekki inn til fólks, en fólki sem inni að borða og getur séð niður, það alltaf gott skipulag, en það er ekki hendut í dag og það er ekki svona almenn hönnun. Ég held við mögulega farið aðeins offari í þessu, hins vegar þetta eitthvað sem sko, það tekur tíma að fyrir hverfi að þroskast til þess að geta fengið eitthvað rekstur. Það þarf líka svona kritikal massa, það þarf nóg mikið af fólki til þess að verslun bara borgi sig. Manstu þetta Bryggjukverfinu 1, fyrsta Bryggjukverfinu, þú þekkir það. Já. Það var skipulagt, þetta er svona 90 skipulagt. Ég hleyp oft þannig gegn, það eru íbúður á öllum jarðhæðunum núna. Ég veit það. Það semst, hvað heitir hann aftur, franski, íslenski arkitekt sem býr í París og svona hetju arkitekt íslenskur í París, orðin svona fullorður maður í dag, hann skipulagði þetta hverfi. Og þetta er svona alltaf 90s í útliti en algjörlega fyrirmynda skipulagt. Þetta er mjög svona gönguvænlegt og skemmtilegt, svona innigarðar og svoleiðis. Og þar skipuleggur hann þjónustu á neðstu hæðum og út af þetta átti að vera Bryggjukverfi 1 sem var fyrsta af þremur Bryggjukverfum. En Bryggjukverfi 1 reis bara. Þannig að það þurfti að bíða, Bryggjukverfi 2 ekki alveg komið, það að koma núna. Þannig að það var engin grundvöllur. Ég hef ekki viljað fara Kaffi Vest í eitthvað húsnæði þarna og það var bara ekki nógu mikið af fólki. Þannig að þarna þarf maður að hugsa þetta kannski aðeins í stærra samhengi. Hvernig mun þetta hverfi þróast? Það þarf kannski að gefa eitthvað afslátt af fasteignagjöldum af þessum húsnæði. Ef við erum með kröfu á að þetta verði þjónusta eða verslun á neðstu hæð, þá verður einhvern veginn að koma til móts við þau. Það ekkert að reikna með að Öddi Blöndal opni kaffihús í þessu húsnæði meðan það ekkert fólk eða meðan það ennþá í uppbyggingu. Þetta hljóma vel, lægri skattar fyrir þá sem að vilja hefja rekstur í þessum. Já, og bara í millitíðinu sko. Ég veit þetta hefur gert líka víða erlendis að það voru sko stór svona fasteignafélög sem vilja bara vera með blómabúð á þessu horni og það bara kemur vel út fyrir hverfið og þá það niðurgreitt. Reyndar af þessu stóru fasteignafélögum, ekki af hinu opinbera, en það þarf einhvern veginn að horfa á þetta í stóra samhengi, bara hvernig mun þetta hverfið þróast og þroskast. Þannig að byrja með ætti maður að setja einhvern aðstofa við þetta. Nú er náttúrulega tíminn stokkinn frá okkur þannig að það var bara loka spurning. Af hverju ætti fólk sem er að reka fyrirtæki eða langar til að stofna fyrirtæki í Reykjavík að kjósa Samfylkinguna? Það er bara þessi áhersla sem við erum að tala um. Ég er nýr í pólitík og í raun ég ekki pólitíkus. Ég kem hinum með borði. Ég bara veit hvernig að stofna fyrirtæki í borginni og reka fyrirtæki í borginni. Ég ber mikla virðingu fyrir þá sem að setja sinn eigin pening eða reyna að fjármagna eitthvað verkefni til þess að búa eitthvað til. Ég veit líka að sterkt atvinnulíf algjör forsenda fyrir leikskólunum og skólunum og íþróttafélögunum, fyrir velferðinni í borginni. Þannig að þetta fer mjög vel saman. Ég ber virðingu fyrir atvinnulífinu. Atvinnulífið hins vegar má ekki stjórna pólitíunni. Við verðum að treysta pólitíkinni í því. Þannig að þetta er samspil. Ég vil vera í miklu samtali og
við nefndum Suðurlandsbrautina áðan, ég vil sko absolutt að það þetta gangi upp, þó þetta verði kannski sársaukafullt í smá tíma, ég vil að þetta gangi upp og samtali verði virt. Það var kannski alveg nú gott svona pólitískt lokasvar, en ég allavega þarna í atvinnulífsmegin, en svo margt annað, við erum bara að leggja áherslu á mannlíf og fólkið núna. Þetta hefur verið rosalega mikið uppbygging og skipulag, fara back to basics. Sko. Pétur Martinsson, þakka kærlega fyrir komuna í Kaffikrókinn. Takk fyrir.